Ya aku punya armor. Oke lah, saatnya pakai armorku. Aku belum siap. Wah, yang ini bagus sih. Tadi aku jawab. Oke, kita pakai yang kuning aja lah. Lebih bagus kayak emas. Aku mau main bisa dulu. Wah, aku dapat koin. Diamond kamu kuat atau gak diamond? Aku masih sedikit 54. Bisa nggak ya ngumpulin berapa gem? Satu koin lagi. Main lagi ya. Iya, tukang es mau minta minum. Itu baik. Kamu minum banyak ya. Wah, ada ikan. Aku bisa begadang besok kan libur, bisa hari Minggu Sabtu.
ada yang kembaran dong bajunya. Aku mau makan dulu lah. Sama ganti baju. Ganti baju. Mana ya? Oke, ini. Sulap. Wah, TV ku terbang. Nggak makan, lupa. Nggak dulu makan deh. Nanti aja makannya. Wow. Ini aku udah beli apa belum ya? Apa belum ya? Kayaknya udah. Aku review belum kasih. Udah kayaknya. Mainin lah. Latihan doang. Soalnya aku juga di sini nggak jago. Tapi sini lah. Waktunya dikasihnya sedikit banget. Lompat tinggi kayak di astronot. Waktunya dikit lagi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ya, waktunya udah habis. Kok malah keluar lagi sih? Tugas kamu harus mandi bersih. Mandi bareng. Maam dulu lah. Soalnya sudah lapar. Ada orang dong. Dia masih bayi. Dia punya apa juga, namanya kucing. Dia nggak bisa loncat dong, karena dia bayi. Kamu terjebak.
di rumahku. Weka weka weka. Dia ke bawah kan, saking sebelumnya. Pencet. Oke guys, gitu aja video kali ini, drama kali ini. Jangan lupa subscribe dan like dan share ke teman kalian. Bye.